Awe lokual ku ta pasando ta ku nos tin nos di dos edishon eigenlijk di e e klínika kaminda ku coachnan por haña training pa bira coach di picheo fast pitch. Anto tambe klínika pa e hóbennan mes ku ta interesá pa bira pitcher di fast pitch por haña nan klínika. Dus eigenlijk e ta parti di un proseso ku nos ta bezig kuné pa pa nos por ontwikkel pitchernan di fast pitch na Boneiru. Esaki ta tuma lugar tur weekend? No, awor aki e ta un bia pa luna, pero esei ta pa motibu ku nos a manda buska Patrick Girigori for di Kòrsou pa bin yuda nos hóbennan. Anto nos tin naturalmente si e grupo di coachnan lokal ku lo tin ku sigui hasi e trabou lokalmente, anto pa un bia pa luna nos keda mantené e bishita di Patrick pa keda upgrade nos coachnan, keda upgrade nos muchanan pa ku e proseso aki. Pues Patrick ta bini for di Kòrsou pa duna su apoyo na sòftbòl na Boneiru. Sí, korektamente. E ta un meneer ku ta ègt hopi dediká. Mi ta kere mayoria hende lo por konosé ta tata di Jada Girigori ku tambe ta un pitcher femenino di Kòrsou ku a picha den selekshon hulandes, awor ki ta na skol na college na Merka. Anto e mes nunka no a hunga sòftbòl ni beisbòl, semper e ta ta ku vòli, pero pasobra su yu muhé a gusta e e parti di pitcher anto el a profesionalisa su mes literalmente pa tur locual cu ta trata e picheo di fast pitch anto e e e kennis laga nos bisa cu e tin e ke graag cu hopi amor y dedicacion pas'e over pa pa nos. Cuanto mucha tin ta participa, cuanto coach tambe tin ta participa na e trayecto aki? Bon, nos tin awor aki segun mi un band di coaches di ongeveer ocho coach ku ta yuda nos hobennan. Di mes no ta tur siman nan tur por tei, pero kòrda bon ta boluntariamente nan ta bini, dus nos tin ongeveer ocho coach, laga nos bisa spesífikamente pa e parti di femenino, hubenil, anto pa ku pa ku e parti di picheo nos tin ongeveer na tur eigenlijk un dies mucha ku ta interesá pa sea bira pitcher i òf catcher, kual ta un kombinashon importante. E academia, e e trainingnan aki ta bai solamente dirigi riba picheo? Esakinan si. Eigenlijk esakinan si. Dikon? Pasobra esaki ta e parti, manera mi a bisa hoy, di e proseso pa forma pichernan lokal aki na Boneiru. Pues lo tin trainingnan tambe pa e muchanan por siña e wega general tambe? Si, general tambe. Sowiso muchanan mes ku bin ku no ta interesa òf ku no ke bira picher, tambe ta train. So nos ta warm up, nos ta tira bala, nos ta lòs. Dus e proseso eigenlijk ta gewoon manera pa tur hungadó. Solamente dependiendo di e doelgroep nos ta specifica e ora e training pa pa cu e pitchernan. Pa nos ta hopi importante tur e coachnan tambe cu ta bin yuda nos, no solamente laga nos bisa pa e parti di clinica pero den general mes. Pues pa mi ta hopi importante pa mi gradici nan tambe, dus mi ke yama un danki na tur nos coachnan local cu ta yuda den e proceso aki pero tambe den tur e otro procesonan cu nos como federacion ta bezig cune. Anto naturalmente tambe danki na Patrick cu ta bin laga nos bisa bin pasa su weekend na Boneiru train e muchanan sin sin pidi nada a cambio anto esey ta algo cu nos ta gradici inmensamente p'esey nos ke sigui traha cune tambe paso e uno e ta un profesional den su cos anto dos e ta dedica e ta haci cu asina tanto amor cu nos ta gewoon gradici p'esaki dus bij deze mi kier a gradici Patrick Girigori pero tambe nos coachnan local cu tambe ta hinca nan brasa bou di e proyecto aki. Tin gastu mará na esaki pa e muchanan por partisipá? No, no tin gastu at all pa e muchanan por por partisipá, pa e coachnan ku ke yuda den e proseso pa yuda laga nos bisa nos muchanan den futuro. Pa coachnan pa e parti di fast pitch tampoko no tin gastu mará. Si tin un mucha òf un mayor ku ke inskribí su yu, kon nan por hasi esaki? Bon, nan por tuma kontakto semper, semper, semper ku mi. Mi numero di WhatsApp ta shete ocho kuater kuarenta i nuebe nobenta i shete. Nos ta, mi tin ku bisa tambe den samenwerking ku Little League paso ya e proseso aki tambe nos ta hasié huntu bou di un proyekto ku yama Girls Got Game di Little League. Anto konhuntamente nos ta yuda, nos ta traha hopi, hopi bon huntu pa nos por hasi e proseso pues por tuma kontakto ku Bonaire Little League por tuma kontakto ku ami su persona tambe di federashon anto e ora konhuntamente e ora asina nos ta kon nos ta bisa papia ku e yu anto traha un plan pa kon e yu por ròl in den e proseso di training. Mi a spesialisá mi mes den fast pitch, pitching, spesialmente pitching. Den mi historia mi tin un mi tin un yu ku eigenlijk a disidí ke ta hasi sòftbòl anto e ami a disidí no a yega ora pa mi siña e e tèknik korekto. Dus e ora mi a bai Merka anto mi a spesialisá e ora den sòftbòl fast pitch pero spesífikamente picheo. Dus mi a sertifiká pa seka tencher pitching. Anto awor aki mi ta un coach certifica cu mi por yuda e muchanan cu e tecniek corecto di picheo. Con esey a bay cu bo mes a inscribi pa bo bay? Conta nos un tiki di e trayecto di bo pa bo haña licencia. Si, bon, e trayecto tabata un tiki hopi tof pasobra prome mi ta corda mi a keda casi ocho luna ta mail nan bek pasobra eigenlijk nan no ta tuma un hende cu no tin historial di softball. Ami mi historial ta volleyball. Anto tòg despues nan a disidí dor ku mi a keda insistí, aseptá mi, mi a bin pa un, nan moda di bisa, nan a bisa mi bin tèst un bia, anto ora mi a bin tèst un bia a bai bon, anto ora mi a keda bai por lo ménos un ocho bia mi a bai Merka bin bèk, un total di mas o ménos nobenta ora di training, anto ora mi a logra sertifiká komo coach di picheo òf entrenador di instructor di picheo. Anto awor ki bo ta bin Boneiru, bo ta biba na Kòrsou i bo ta bin Boneiru pa bo duna un bo sosten na e muchanan na Boneiru. Sí, korekto, korekto. Sigur, sigur. Ami ta kla pa yuda unda ku ta. Dus e kultura na Merka ta ku eigentlik di mes nan ta paga coaching, kontrali na nos, nos ta hasi boluntario. Dus ami ku mil amor mi ta kla pa yuda unda ta willing, ora e muchanan ta interesá, nan tin smak, ami ta willing pa yuda. Bo ta hasi esaki na Kòrsou tambe? Sí, korekto. Mi ta hasi esaki na Kòrsou. Ken kualke mucha ku tin smak, ku ta dediká, ku ke yega leu, men esei ta importante. Ke yega leu, no dis pa train pa train pa hunga lokal. Si bo ke yega leu, bai, nan bisa na college, kesei nan, mi ta willing pa yuda, yuda bai dilanti. Kuantu bia pa aña bo ta bin Boneiru pa duna esaki? Awor aki ta di dos bia ku mi ta bin. Dus nos ta bezig ta wak kon nos por hasié di un manera un tiki mas strukturá òf di un manera ku e muchanan por bini, bin un siman di training anto bai bèk. Dus whatever ta e mihó manera ami ta willing pa support. Great ku bo ta duna bo apoyo, anto manera bo ta bisa nos ta hasié, bo ta hasié boluntario, bo ta haña e bendishon di Dios. Korekto, korekto. Mi ke men, ya klaro, manera por ta bo sa mi yu Ta yega basta leu, anto mi ta kere esei ta e bendishon di mas grandi. Dus a yega ora pa ami duna bek eigenlijk. Einan nos sa. Si manera bo a bisa, ami a hasi volleyball den pasado, dus mi no tin niun afiliashon na beisbòl ni sòftbòl. Dus mi yu a disidí ke kon a sòftbòl, anto ke bira un pitcher. Dus e ora ami di bon, ami semper ta hopi keurig na mi manera di hasi kos. Dus, pero mi di kuné, ok, bo ke bira un pitcher, pero laga nos wak kon kita bira un pitcher. Dus e ora ei, mi yu ku yama Jada Girigori tabata full invested, anto el a bai all the way, el a ke bèn nos a train basikamente kasi tur dia pa e tiki tiki pick up. Anto awor aki mi ke bèn mi yu mi yu tin un bon trayektoria te ainda, dus e ta binti aña tin. Anto awor aki e ta na Merka, ta su di tres aña na Merka, e ta hungando pa FIU, anto e ta den selekshon grandi di Hulanda, dus ta pichando pa nan. Dus e ta moviendo hopi bon. Prome ku esei den kua ekipo bo yu a militá na Kòrsou? Mi yu a hunga den, nos hunga, ami eigenlijk ta originá di Suaks, semper mi yu a start den Suaks softball team, Anto nos a keda den su softball team. Pero esei no ke men ku ami bijvoorbeeld ta train otro mucha. Mi ta train otro mucha ku ta interesá. Willen pa bini pa traha, mi ta train. Pero mi yu a start den su softball team. Anto awor ki bo yu ta biba na Merka? Sí, awor ki mi yu ta studia na Merka. Den su di tres aña promé el a bai junior college. Na junior college e ta tin sumamente éxito. Dus el a bira kampion ku su skol. El a sali kampion pitcher nashonal, mihó atleta di aña pa Florida kompleto. Dus su trayektoria ta hopi grandi. Anto bo a bisa tambe ku e ta picha pa e selekshon di Hulanda? Sí, e ta picha pa e selekshon grandi di Hulanda. Dus awor aki e ta e ta na Kòrsou bèk. E tabata henter durante henter season, yüni, yüli, ougùstus na Hulanda. Preparando pa nan hunga clasificatorio di World Cup cu ta na september na Oklahoma.